হচ্ছে বেটারা, যেটা দিন। আর বস বের করে আনবেন। ভাই, কথা শুন না, ত্রিপুরার কথা শুন না, ক বাংলাদেশি। তাহলে বাংলাদেশি, বাংলাদেশি হলে ইন্ডিয়ার ভিতরে জায়গা পাই কিভাবে? এটা নিয়ে এসে ভিডিও করার দরকার। শালা। অন্য অন্য স্টেটের লোক আসতে পারবে না কলকাতার মধ্যে। বাংলাদেশি, বাংলাদেশি করে চিৎকার করবে এখানে বাসের মধ্যে। এখানে কাজ ছাড়া এসছি আমরা। বাংলাদেশি হলে এখান থেকে বের করে দিত। কলকাতা, কলকাতা এসেছি, বাংলাদেশ থেকে এসেছি আমরা। আমরা 4 বছর 5 বছর চাকরি করছি, বাংলাদেশি বলবে? জানে না যে ত্রিপুরার লোক আসে, আসামের লোক আসে এখানে কাজ করতে। স্টেটও শিখিনি, কোন কোন স্টেট আছে ইন্ডিয়াতে। মানে যাকে তাকে বাংলাদেশি বলে দিলেই হলো। এসআইআর স্টার্ট হয়নি এখানে। Social media o kaisa mangpili kasai phaikha Tripura ni khoroksa uanjwkma bwrwi West Bengal, Kolkata o Tripura ni Bangla kokthai sama bai aroni borok rok bono Bangladeshi hinwi hinkha hinwi kaisa video mangpili kasai phaikha. Nugwi mankha na norok o mangpili o bwrwi sai khwnarwmani je Tripura ni kokthai sama bai bono Bangladeshi hinwi hinkha hinwi tei bo samani je norok saimanya da West Bengal o Tripura, Assam ni kwbangma borok rok phaiwi chakiri khaipaio hinwi. Tei norok 28 ta state ni mung bo saimanya hinwi bo hinkha. Sanani thangkhe Tripura ni Bangla kokthai bai West Bengal ni Bangla kokthai pherlaima to nugo. Amoni bagwi a bwrwi bo Bangladeshi hinwi hinjakmani kaisa mangpili kasawi phaikha. Hwnkhe nugwi mankha norok o mangpili video ni screen o.